Míle fáilte roimh a chairde chuig ar seimineár Aigear náide, is mis ruí anéil banisteoir réigiún nach méile údarás na Gaeltachta agus be mé mar fearan tíine. Díreach sulla dosín muid bhála a ógart go méid an seimineár seo dá hafa a going, agus go méid súla going go méid ar fáil ar líne róbsiúd nach raibh deiseacha teachtasteachlinge. Is seimineár ar líne é seo atá ghaidhrú ag údarás na Gaeltachta i bartnéireacht le Asia Matters. Tá muid freisin den túram gur bhí seo an céad chógáil dá leithéid atá eagraithe omláin nGaeilge. Tá áthasarring gúil sibh ile in an teachtasteachlinge. Tá muid fíor-bhuaich as na cainteoirí éagsúla atá sásta a gcuid taithí agus am a reinklinge. Tuig muid éilí an fása tá tagtha ar gCaeilgeagar na hÁise le blianta nuas. Ach, má bhrannaí muid siar go starúil, bhí gCaeilgeagar na hÁise bhád níos mó na cín na Eorpa. In 1850 mar hampla, bhí gCaeilgeagar na Síne mar 58 fan géad agus gCaeilgeagar na Hinde mar 60 fan géad den gCaeilgeagar domhanda. Ag an am sin ní raibh sa bhreatain agus sa rank an dá achtamid is mó san Eorp, ach 5 fan géad an ceann. Is le léargas sa thuairt ar na deisina seo a eagraíodh an session seo hanne. Sa chás gúil ceistní agah agus tásúlagin go méid, is féidir na ceistní a chur sa Q&A ar Zoom. Tá knapaí beaga le fáil in íochttar an scáileáil agus is an knapa Q&A atá le brú. So gás go gurn sibh ceisna déanamid gach iarracht na ceisna sin a chur na cainteoirí. Mar sin, gan na hiile bháil am fáilte a chur raibh Anna Ní Ghallachair cathaoirleach board údarás na Gaeltachta de coppla focail rá. Fáilte rád Anna. Gur céad maithagad a rúri just a gobar ar an technoliacht rud bag an seán is second óhain. Tá mé ceappa cúilta le feicáil, tá sin. Ní man há ó haig go zaimas mína san má dín waithig go bhilig. Har can údarás na Gaeltachta bháilim fáiltes fíthe chu a bhahanine a tá líne líne an seo haniu ar an ácaid starúil seo. A goid canteoirí, ballríocht Asia Matters, client chólachtaí ó údarás, agus fantríthe agus éisteirí eile in éireann agus ar fud na cruinne. Is ball gríomha a Asia Matters údarás na Gaeltachta, agus is grés an táhacht a dúníad. Tá fues ollmhór-roinn ar mhargaí na hÁise le blianta nuas, agus meastar nach fada go mbeidh tSín ar phríomhgheilleagar na cruinne. A chur náide, buin féidir atí móra tráchtála le tíre eile na hÁise cumáid. The Rear Haide Absation an Annual Business Survey of Economic Impact Gaeltachta nGaeilge as an 5.8 milliún measta as sportala a rin cólachtaí Gaeltachta win suas le 5.8 milliún euro le mhargaí na hÁise nó deimhin héad. Ar level náisiúnta rinneú 1.4 faoin héad de luach as sportala na hÉireann a cheolú ag an Áise in Gaeltachta nGaeilge. Ó survey a rinne fantriacht éireann na Gaeltachta nGaeilge tá sé gceiste fios a dáfin héad de cholachtaí éireann na havín na gasportal díúiste ar mhargaí na hÁise sa héad dhéag eile. Tá seimineár seo a Reáchtáil Údarás na Gaeltachta ar líne inniu le léargas sa thuairt ar na deisinaí a tar foiil sa mhór-roinn fíor-thábhachtach seo de an tríthe agus de cholachtaí na Gaeltachta agus de cholachtaí a fud na tíre go deimhin. Tá ahastarn gúil canteoirí agan a tá ná bhí a gobar san Áise cumáid le hanadaí as cólachtaí atá amón gró leis an Áise a lethar na huaire. Rinne na canteoirí a bhfuil santaithí acu ar mhargaí agus ar híal na hÁise a dathaí agus a gcomharla an seo haniu. Martin Murray, steward Asia Matters, Declan McFadden, cóirlear gró lonnaithe Singapore, Michael O'Connell, príomhgheilleagar Institute Bancaíochta MUFG an Canas Mós Japan, Kevin English, Ailsire Technoliacht na Fleisne se le Dynamic GRC, Ross Curran, cóirlear sinsear mhargaí le fantriacht éireann, Siobhan Ní Ghallachair, príomhgheilleagar Mint Tech, Paul Cummins, príomhgheilleagar Telegail, Alan Dukes Caitheala Asia Matters, agus an údarás hain bei Nóirín Breanna áfige forbartha fantriachta, Rúri O'Neill, Banisteoir Réigiúna agus forbartha pobl a níorthar agus Michael O'Haney príomhgheilleagar údarás na Gaeltachta. Bháile meid an foiinte seo focail buíthis a ré le rúri agus a Erin, Rona Ní Ghallachair agus Anna Ní Ghallachair
as an ócáid háhaachta seo a agrú iniu dúin. Agus leis an phríomhgheilleagar Mícheál Ó Héanaí as sprágu a thuirt tífa dá aireann agus an tacaíocht a thuirt donna smaointe úra lig a bhíonn sa teacht chun cinn. Tá muid súil go spracaí an ócáid seo fantríthe agus cólachtaí le súil a thuirt ar an híon arthar agus deisiannaí foiis agus forbarthes na bliantaí a mhór-roinn a hens agus a hapú. Agus coidú len go deavan an gwan si a chathú se sin an caidrú speisialta nó na líonraí speisialta tagtha is síl gró na hÁise a chathú agus a arbeirt. Gan na heilú máile mar sin a dhéanú báile an chéad chaintear a chur an bhil letharanais. Is cóhhaíthar agus stúrthar feimimechan de chuid Asia Matters é Martin Murray. Tá sé mar chonsal aithní ag poblacht na hendinéise in éireann. Agus tá breis 7 mlíonas fiche de haithí aige ar phrédal idir an Tintas Eorpa agus an Éis. Cumáile taithí ar an taidhleacht phoiblí agus an caidrú trás chultúra. Tá san taithí aige ar arbeirt pobal profisiúnta agus tá sé aitheanta mar haineolaí ar gró na hÁise. Tá teapanna ar a thoillig Martin agus spéis ar leithéige a gcultúr i gceol agus is stair na hÁise. Chun muid fáilte riúil rót a bhartan. Gur maithagad a sin Anna, Martin cóhhain thóir agus stúrthar feimimechan Asia Matters tá míle fáilte rót. Gur raibh míle maithagad fan nó méid mar si dála. Okay, good morning. Ní hao. O agus amas, honji tua oisoga sheet goro, o at mari tadaite, makotani, arigat gosamas. Salamat pagi, apakabar, swadiga. Modern accord. Is Mission Martino Marie, agus is more in pleasure a very kind live on sha inu. Mahagidam maquid gcoilge brista. Kegalarian shabanish gakla, agus frankish gaminik. Ní mar an gcoilge lear mé ó dag mé cláiste an spridnéamh i gCorcaigh na mblianta ó shin. Uaireanta bíonn ag smaoineamh mar ag stair na tíre seo go b'fhéadfadh éire a bheith cosúil leis na tíoraí lachlanacha. Áite mbeadh an gcoilge leabhart ag gach duine agus nach mbeadh an béarla in úsáid going ach go bháin mar daratanga agus ag déanamh gnó idirnáisiúnta. Céir é ról Asia Matters mar sin. Is é Asia Matters an tain mehel vachnamh ar chúrsaí na hÁise sa tír. Bé an Dr. Tom Hardiman, Gaeilgeoir an Scoil, or Gahiirleach Alan Dukes, Gaeilgeoir Bráile, agus mehéin a bhanig Asia Matters, néim líne ó shin. Agriacht navsblog, not for profit, is é. Is small lárnach, gabla scéil time, is má lárnach ólas é Asia Matters. A bhfuil sé mar aimige partneracha gnó san Áise a arbeirt. Ar cuid ollscoileanna, ambasádaí agus cólachtaí comprádacha. Agus tá focus ar cuid ibre san FDI, technoliacht, servisi argadis, ard idicus, bia agus tuairseoireacht. Credum go méid an Áise le 10 faoin gcéad de GDP dana, agus 7 faoin gcéad de táilteoirí an domhan ann, lárnach de éacnamaíocht na hÉireann na blianta tá roinn. Agus ní mór doing imacht ón na mhargaí esportáile tradiisiúnta, mar a bhí sa Reáchtáil sna stáit aontaithe agus san Eorp, go háirithe agus an bratamach ag teacht. Is í an Áise a chuig fós Is í an Áise a chuig fás faoin éileánú eacnamaíochta dana, agus thug an Taoiseach Micheál Martin le fios ag ócáid Asia Matters le gairid, go bhfuil sé gceist ag éire an trádáil leis an Áise a bheadú go 100 billiún faoi mbliana fiche trocha. Bháilim cúpla ceap tágtach ar intlibh ó mo haithí héin a bheith ag obair san Áise. Nuair bhí mé ag obair sa Japáin, Derg Dina i gcónaí geníonn tú I do hanga héin agus gnílann tú I danga na customéire. Tá meas ag muintear na hÁise ar an duine ón iarthar
a léiríonn meas ar an gcultúr áitiúil. Is mór an difríoch a dhéanann sé an cúpla focail úsáid, nuair a bheith tú le gcoinne nó nuair de buile atá going nuair tá sibh ag sí chun bord le chéile. Mar caintóirí Gaeilge agus Béarla, tá buntáiste ar le guibh partnéireachtaí a arbeirt, mar thuigeann sibh go nádúrtha an éagsúlatanga agus cultúra. Cuireann sé sealamh tuiscint áil ar cultúr eile, nó an rud ar a dugan na Francaigh eilú fáinne seos. Príomh difríocht amháin san áis ná go bhfuil cuasaí gnó bunathe go príomha ar chadrimh farsanta, seachas san íthir atá bunathe ar an marga, transaction base mar d'fhar. Tá cáil le bhhaintear na Seapáine as a gcumas rudaí a dhéal ach gan iireach mór a bheith leis. Selling by not selling. Glactar libh go bhfuil caighdeán ard ag an targa nó ag an sarvís, bunclach láidir ar féidir cabhrah gnó a thugáilir. Ní má le muintear na hÁise an hard sell, agus is fearr a bheith gobar le drama an iarthar atá úil, séimh agus muinte. Tá sé iarthachtach go ndéantar cumasáid sa léir agus go mbeadh meas ar chéim an duine agus ar a gcuid nósanna. Nuair atá muoine ann, is minic go ndéantar cardas fad síl agus caint rialta leis an tSín trí WeChat ar líne le muinteanna Seapáine agus ar WhatsApp leis an Indonéis. Mar sin, cad iad na deisina sa marga agus cábhfuil na partnéirí carta le fáil san áise. Nuair tá cólachtaí éireannacha ag leor bailach isteach chuig mhargaí na hÁise, an dúint sláán is mó i gcónaí ná cadrimh strátaíseacha atá bunaithe ar bhuinín ar orbairt leis na partnéirí carta. Is samí cinál áise atá. Mar sin, tá sé anna háchtach go rinófa an partnéir is iróní. Chun tús a chur leis an esportáil go dtí an áise, tá comhairle úntaach le fáil ó Údarás na Gaeltachta, ó Enterprise Ireland, Board Bia, Fáilte Ireland, Tourism Ireland, Ambassádaí na hÉireann san áis, agus ó na Ambassádaí áiseacha, cumála Gaeilgeoirí in éireann san áise agus ar fúd an dá, atá sásta tacaíoch a thuairt. Is mór an méid deisna atá. Ar náil an bhia, agus ard níos mó anois ar Origin Green, clár bia glan na tíre. Tá méadú mór tagtha ar esportáil bia go dtí an tSín le dem líne anuas mar shampla, agus tá méadú ag tacht ar an esportáil chuig an Japáin, chuig an Góré agus chuig ASEAN. Freisin, beidh fás mór faoi thurasóireacht na Síne nuair a thosáig an taistil ar a rís. Agus is féidir le cólachtaí Gaeltacha díriú ar bhuainte na Seapáine a bhfuil gcónaíothar san Eorp, i London, i Paris, i Frankfurt agus i Dusseldorf go príomha. Tá deisina ard oideachas ann sa TSín, san Ind, san Indonés agus i Vietnam. Agus dar náil na man is sampla úntaach é Brown Bag Films, a bhfuil rath damhna ortha anois le Studio Léireachán i Mali san Indonés, an tír Léireachán i Maileachlia agus Dalacháin i Toronto. Ar deire, tá deisina go leor de na cólachtaí tech ar fúd na hÁise, ar bra agus ar an USP atá a gcuibh. Tá lán deisna ann de cólachtaí Gaeltachta san áise nuair atá an partnéir ceart agus an níos aimsithe a gcuibh. Nuair i rion leat an sin, déan cuinte caighdeán leanúnach a bheith ag branda na cólachta agus ag do bhranda parsanta féin. Trí meas agus díolteach a léirú. Na lucanna atá lárnach i bpobal na Gaeltacha. Tá náirtíing in éireann agus san áise atá sásta carúlamh an sprioc sin a bhaint amach. Ní náirt
go chur le chéile, gur mágah agus bí nálig hóna agus sábháilte buh go le. Guribh míle maithagat a sin a bhhairtín. Tá sé luaite agat ghfuil buntáistí ar lehan do ghailgeoirí agus mu ag breanú le gnó a dhéanana go hidirnáisiúnta de bhar an dá teangachas atá ionainn go nádúrtha